Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kẽgda wẽnda yaa naaba ninga sẽn gãnegd laafɩ la lem yikd laafɩ tɩ paam yibeoogã n yaa daar sẽn yaa ra-kãsenga n yaa sibr daare sawaal kiugrã sẽn 69 nabiyaam sa salama higra wa 293. Deb tʋg n zemse neme kiugrã sẽn 64 l'an 2022. Wakat kãngã mosã d na n tẽeg taaba zikri la doose sẽn yɩ alquran wagl la pʋgẽ. Dao kãngã yẽla woto: rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana garama innaha sa'at mustagarra wa mugama. Leel n yɩl bɛsa: rabbana srif anna azaba jahannam inna azabaha kana garama innaha sa'at mustagarran wa mugama. Ya yã ya dao d sababo tɩ Wẽnnaam zãag fo ne bugum kõom alkiyoom daare la a pẽneg fo ne arzẽne yaaf fo inchallahu. Tɩ sʋʋra me ya surat al-furqan aya namba 4 n sɩng ne aya namba 75 tɩ tãag 79. Rĩnga kɔta wẽnde tɩ Wẽnnaam tabd d sũyã ne doosã kosg doos ninga sẽn be alquran la hadis nan pʋgẽ wã. Sika ka ne bãmba tɩ fo sẽn maan fãa na n dɛɛgame sẽn kos fãa na n dɛɛgame sẽn maan yam yaar yɛl n pa kosme na tʋg n maane nimsa alkiyoom daare ye pa tõe yɛse n kos yɛse n ta laasrã pa tõe n kose yaa dũniyã ka la fo tʋʋm sõms ka raas pita dũniyã ka me la fo tʋʋm mens ka raas pita tɩ f sẽn maan wẽnga Wẽnna zãagd wẽnga maanego Wẽnna takr n kẽese maan sõng pʋgẽ tɩ sẽn na n lebga bõnda aya rame ne moorɛ ya rabbana yaa fo tõnd soab wẽnde isrif anna azaba jahannama vɩdemse jahannama bugmã naang tɩ y tõndo inna azabaha bãng tɩ jahannama bugum naanga kana garama a yaa yõ-tẽgre innaha bãng tɩ jahannama sa'at mustagarra a tabendg zĩigã yɩ wẽnga wa mugama a zĩndg zĩigã yaa wẽnga. Wẽnna tus jahannama n zãagdo Wẽnnaam pẽnegd ne arzẽna na sõsgd laafɩ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.